Justisa Amândio Dessabe de Vidas, ne'ebé maka hakotu ona ninia peregrinasaun iha mundu ne'e. Ita hotu hatene katak Ministru Justisa Amândio Dessabe de Vidas, ne'ebé maka ho nonu governu konstitusionál akompaña Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, no simu fali Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé maka durante loron tolu iha sidade Suisa. Tanba ne'e, telespetadores, Ministru Justisa Amândio Dessabe de Vidas hetan ataka iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, no kontinua transfere ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé la salva ministru ninia vida ikus hakotu ninia peregrinasaun iha mundu ne'e. Tanba ne'e, ohin loron 21 fulan Janeiru tinan 2024, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho nonu governu konstitusionál RDTL ninian, mai hato'o omenajen ikus ba Ministru Justisa Amândio Dessabe de Vidas iha nia rezidénsia rasik. Tanba ne'e, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, atu hatene di'ak liután ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk iha nia rezidénsia. Di'ak, iha ne'e ami atu fó sai de'it ba ita-boot sira katak biografia ne'ebé maka ami hetan husi matebian Amândio Dessabe de Vidas ne'ebé maka hakotu nia peregrinasaun iha loron 20 fulan Janeiru tinan 2024. Ministru Justisa Amândio Dessabe de Vidas moris iha loron 16 fulan Jullu tinan 1964, iha munisípiu Ainaro, postu administrativu Maubisse. Remata nia lisensiatura iha Direitu Konstitusionál iha Universidade Nusa Cendana, Kupang, Repúblika Indonézia, iha tinan 1990. Fila fali ba Timor-Leste, hodi servisu nu'udar advogadu privadu iha Dili. Atividade profisionál ida ne'ebé nia halo husi tinan 1991 to'o tinan 1993. Iha Dili nia nu'udar funsionáriu públiku husi tinan 1993 to'o tinan 1999. Nu'udar períodu ida-ne'e, nia halo kursu oioin iha área administrasaun no jestaun públiku. Durante administrasaun tranzitória Nasoins Unidus nian, nia sai hanesan Ministru Públiku Timor-Leste. Nia dahuluk ida ne'ebé iha pozisaun iha administradór Sérgio Vieira de Mello nia oin, iha Fevereiru iha tinan 20, iha tinan 2000. Nia hetan nomeasaun nu'udar Advokasia Jerál ba Krime Komún iha loron 16 fulan Outubru tinan 2001. Hodi troka Longuinhos Monteiro, ne'ebé asume pozisaun nu'udar Prokuradór Jerál. Maske nomeasaun durante períodu UNTAET, ho advokasaun ba Dekretu-Lei númeru 1/2002, iha rejime transferénsia sistema judisiáriu nia nafatin iha pozisaun to'o 2005. Iha tinan ne'ebé hanesan, nia remata ona kursu pós-graduadu iha Estudus Anti-Korrupsaun, Estudu Anti-Korrupsaun iha fatin universidade iha Hong Kong, Repúblika Populár Xina. Entre tinan 2004 to'o tinan 2005, nia kaer pozisaun nu'udar Komisáriu Komisaun Nasionál Eleisoens, CNE. Iha loron 1 fulan Jullu, tinan 2023, hetan konfiansa husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi asume mós responsabilidade hanesan Ministru Justisa, MJD. Di'ak, ita hotu akompaña katak iha nia rezidénsia ne'e hetan partisipasaun másimu husi nonu governu konstitusionál RDTL nian, no mós komunidade no funsionáriu públiku sira hotu ne'ebé maka mai presta omenajen ba iha matebian Amândio D'Eça Benevides ne'ebé maka kotu ona ninia peregrinasaun iha mundu ne'e. Di'ak, ita hotu haree katak iha ne'e presta omenajen mós husi madre sira ne'ebé maka mai hato'o sira-nia sentidu kondolénsia ba matebian Amândio D'Eça Benevides. Lydia. Lydia. Fila ne'e. Telespetadores, Telespetadores, ya notísia. Sup. Tutan. Tutan. Di'ak, ita hotu akompaña iha rezidénsia Matebian, Amandio de Sá Benevides ninian, no ekipa husi Ministériu Saúde ne'ebé maka mai presta omenajen ikus ba iha Ministru Justisa Amandio de Sá Benevides, ne'ebé maka kotu ona nia peregrinasaun iha mundu ne'e. Mak ne'e maluk sira, keta haluha akompaña nafatin ami-nia live streaming liuhusi kanál Televizaun Timor Post. I ita hotu akompaña katak ida-ne'e maka ambiente ne'ebé iha Matebian, Justisa Amandio de Sá Benevides, ne'ebé maka kotu ona ninia peregrinasaun iha mundu ne'e. Di'ak, ita hotu haree iha nia rezidénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé maka ko'alia ho matebian Amândio de Sá Benevides hanesan Ministru Justisa ba iha Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ko'alia ho matebian nia fenti iha nia rezidénsia. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ita hotu akompaña iha rezidénsia Matebian Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides, ne'ebé maka husi partidu CNRT, membrus husi partidu CNRT, ne'ebé mak mai hato'o presta omenajen ba Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides, ne'ebé maka kotu ona ninia peregrinasaun iha mundu ne'e. Tanba ne'e, maluk telespetadór sira, ida-ne'e maka ambiente iha rezidénsia saudozu, rezidénsia Matebian Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides. I iha Matebian nia rezidénsia ne'e, presta omenajen, ne'ebé maka hato'o sentidu kondolénsia ba iha Matebian Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides, husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho nonu governu konstitusionál RDTL, kolegas no família sira hotu. Ita hotu akompaña katak ida-ne'e maka Ministériu Públiku ne'ebé mai presta omenajen ba iha Matebian Amândio de Sá Benevides. Ida-ne'e mak ita akompaña iha ambiente ne'ebé maka iha matebian Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides nia rezidénsia rasik. Katak-katak pantura ini dia raksasa. 21, 22 mana? 21, 22 mana? Berapa sih? Segundo be ambulánsia total. Ita-boot sira be hetan ona ka lae atu be halo. Agora lalais ita-boot ba dan. Informa fali ha'u, dia kinta be oras meiudia ne'e. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ita hotu iha ninia, Matebian ninia rezidénsia, ne'ebé maka Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, akompaña ho famílias, kolegas, mai hato'o omenajen ikus ba Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides, ne'ebé mak husik ona mundu ne'e. Di'ak, ida-ne'e mak ita akompaña ona iha ambiente iha matebian Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides, ne'ebé mak husik ona mundu ne'e, iha ne'e ita hotu haree katak Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Vise-Primeiru-Ministru Mariana Xanana Ximino, no governu konstitusionál sira, ne'ebé maka mai hato'o sira-nia omenajen ba iha Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides. Di'ak, ita hotu haree iha ambiente iha matebian Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides, ne'ebé mak husik ona mundu ne'e, ita hotu haree katak Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fila fali ba iha rezidénsia. Ema ne'ebé ke profisionál, fuan ho laran ne'ebé ke ba Estadu. I timoroan hotu-hotu lakon, timoroan di'ak ida. I nu'udar membru governu, governu lakon ema di'ak ida ne'ebé ke bele kontribui ba Konsellu Ministru i kontribui dezenvolvimentu ba rai ida. Sin, tanba liuliu ba prosesu fúnebre iha Becusse ne'e, serteza ona ka? Sin, ne'e serteza ona, tanba iha ona kombinasaun ona, governu ho sé, i bele husu direta oinsá mekanizmu atu la'o ne'e, tanba entrega ona ba ministru estatál para atu bele organiza ida-ne'e. I prontu, ita hotu hato'o nafatin kondolénsia ne'ebé ke kle'an ba família, ba faluk, ba oan, oan-kiak sira hotu, katak sira-nia aman eroi, sira-nia aman halo buat ida ne'ebé ke importante ba rai ida-ne'e. I nia hala'o hela kontinuidade luta ba ita-nia rai ne'e iha prosesu mate. Hanesan mós Lasama, hanesan mós seluk-seluk ne'ebé maka hala'o hela funsaun efetivu i mate iha servisu ba. Obrigadu barak. Obrigada. Mel. Oke, ambuka estatál, tanba governu husi parte sira governu distritu estatál mak organiza. Desizaun iha tiha ona, desizaun iha tiha ona, agora ami buka mak entrevista. Ami buka mak entrevista, desizaun iha tiha ona, aban. Loos ona, ami buka mak entrevista. Maun sira hetan ona, saudozu nian hetan ona informasaun katak aban hakerek jam hira no ohin iha semitériu. Bem, foin halo konkordánsia entre família no Estadu, governu nian, tuur hamutuk ona, deside ona katak aban ita-nia Sua Exelénsia Ministru da Justisa matebian sei bá loot iha semitériu de Oekusi, mas antes de loot iha semitériu Oekusi, ita sei 1 hora sei bá vizita sede partidu CNRT, i depois de vizita sede partidu CNRT, sei bá mós iha ita-nia Ministériu da Justisa, sei hala'o vizita ikus ba iha ne'ebá. Depois sai husi Ministériu da Justisa, sei lori ba iha misa iha katedrál, 4 horas. I depois sai husi misa, ita bá liu iha semitériu Oekusi, hodi halo ikus iha ne'ebá. Iha halo ikus iha ne'ebá, ita-nia partidu husi governu nian mak deside ne'e ka? Sin, ida-ne'e mós hetan konkordánsia entre família ho governu maka deside ida-ne'e hamutuk, no ita hetan ona solusaun, maka hanesan informasaun hirak ne'ebé fó-hatene ona, maka. Quer dizer katak saudozu la bá tau iha ninia fatin ne'ebé mak servisu ba, nia hala'o viajen uitoan de'it, depois de lori ba halo tiha. Tanba ita hatene, maske durante ne'e nia servisu la iha tempu naruk iha Ministériu Justisa, maibé dedika an ona no fó ona tempu no hodi hadi'a, hodi ba dezenvolvimentu ida-ne'e, kona-ba buat iha rai-laran, problema sira rai-laran bele rezolve, ho nune'e ita bele dehan katak maske tempu badak, maibé nia serví ba Estadu ida-ne'e liuhusi Ministériu da Justisa. Terima kasih. Ya, hanesan oan ita matebian husi saudozu nian, wainhira hetan Primeiru-Ministru hamutuk ho membru governu Konstitusionál ne'ebé mak hato'o omenajen ikus, ita-nia sentimentu ne'e oinsá? Sin, hanesan família, ida-ne'e maka sentimentu triste ida ne'ebé maka família sira hotu labele espera, no mós ba parte Estadu, tanba ita hatene katak ministru rasik ninia dedikasaun no ninia kontribuisaun ba Estadu no ba rai doben ida-ne'e maka'as tebes, maske iha parte balu naksalak, maibé koko hadi'a no haloos fó solusaun ba problema hirak ne'e. Nune'e, ami husi família sente triste, triste no lakon boot ami-nia maun, aman, avó, tiu, família sira hotu triste, lakon tebes, nune'e ohin loron husu ba parte Estadu nian atu tau matan mós ba família ne'ebé maka enlutada, família oan-kiak no feto-faluk ne'ebé maka sente ho sentimentu triste ne'ebé maka lakon ona la'en, lakon ona kazadu, lakon ona oan nia aman ne'ebé maka di'ak ba iha. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita akompaña ona matebian Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides, ambiente ne'ebé maka iha ninia rezidénsia rasik. Tanba ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho nonu governu konstitusionál ne'ebé maka presta omenajen ikus ba iha matebian Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides ne'ebé maka husik ona mundu ne'e. Tanba ne'e husi rezidénsia matebian Amândio de Sá Benevides, ha'u Sabina Sansa ho ha'u-nia belun Novai Magno, fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.